สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลและวันนี้เราจะตั้งใจบน TensorFlow Transfer Learning คืออะไรใช้อย่างไรและ pros and cons เกี่ยวกับนี้อะไร so แค่อยากแสดงว่าใช้ Transfer Learning ยังไงที่เด็ก so ที่เด็ก Transfer Learning มี2สถานที่มี libraries ของ Transfer Learning มาจากที่ไหนมีที่เด็กวันนี้จะแสดงว่า TensorFlow Keras Applications และ documentation ของนั้นที่นี้และในอนาคตจะแสดงว่าใช้ TensorFlow Hub แตกต่างระหว่างทั้งสองนี้คือ TensorFlow มี library built in ข้างใน TensorFlow แล้วครับ so ทั้งหมดนี้คือวิธีการเพื่อ transfer learning อันนี้ model สั่งแล้วและเราแค่จำเป็นต้อง import และใช้ธรรมดาเราใช้ immediately ได้ครับและ transfer learning ใครเอื้อนสั่ง model นี้และทำให้เหมือนกันด้วยครับ import ได้และใช้ immediately ได้ครับ so จะแสดงว่าวันนี้เราจะตั้งใจบน TensorFlow's own libraries และหลังจากนั้นจะแสดงว่าใช้ TensorFlow Hub ใช้อย่างไรครับ so วันนี้เราจะใช้ Ball's classification จาก Kaggle อันนี้คือเราเห็นว่า dataset นี้ครั้งที่แล้วและคิดว่าอันนี้คือ dataset ดีมากเพื่อแสดงว่าใช้ efficient net ที่นี่ so เราใช้ efficient net b0 b1 b2 b3 จะแสดงว่าแตกต่างระหว่างทั้งสองนี้ใน documentation ด้วยครับโอเคและก่อนเริ่มแค่อยากแสดงว่ามีกิจกรรมไม้ข้างใน normalizing และ batching so ข้างใน documentation ของ efficient net ที่นี้ efficient net model for Keras อันนี้คือ rethinking scaling this อันนี้คือ efficient net model for Keras และ on documentation นี้ได้ครับและข้างใน oh this is the wrong one ขอโทษครับKeras efficient net and there we goจะแสดงว่าข้างในนี้ where is it that's there we go is it this one no it's not that one where did the documentation go and transfer learning and fine tuning that's not it where did it go the efficient net documentation that might not be it either nope that's not the one I think Keras efficient net example there we go this is what I want อยากแสดงว่า efficient net คืออะไรแตกต่างระหว่างทั้งสองนี้จริงๆแตกต่างระหว่างทั้งสอง b0 ถึง b7 คืออะไรมีแค่ resolution ของ images แค่นี้ครับ so if we want to use bigger images ถ้าอยากใช้ image ใหญ่มากเราจะใช้ efficient net b7 ถ้าอยากใช้ image เล็กไม่เป็นไร default คือ224ข้างใน efficient net b0 และหลังจากนั้นจะเปรียบเทียบกับother models ข้างในนี้เปรียบเทียบกับ VGG16 ที่นี่เปรียบเทียบกับ ResNet ถ้าไม่เข้าใจอันนี้คืออะไรไม่เป็นไรอันนี้คือแค่ models สั่งแล้วเพื่อทำให้ข้างใน TensorFlow applications so หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าข้างใน efficient net documentation ของนี้ efficient net b0 so เราจะ train บน image size 224และข้างในนี้ instantiates the efficient net b0 architecture และข้างในนี้ที่นี่คือสำคัญมาก note each Keras application expects a specific kind of input processing for efficient net input processing is included as a part of the model as a rescaling layer so จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้อันดับเพื่อ rescaling ไม่จำเป็นต้องใช้ image data generator ไม่ต้องใช้ rescale ข้างใน image data generator ใช้วิธีการอื่นได้ข้างใน normalization และวิธีการอื่นคือ image dataset from directory อันนี้จะเร็วกว่า flow from directory และไม่ต้องใช้ image data generator ด้วยครับและข้างในนี้มีเลือกเพื่อทำให้training model ของเราเร็วกว่าธรรมดาด้วยครับ so จะแสดงว่านั้นด้วยและถ้าเกิดว่าไม่มีrescaling ใช้ VGG หรือ ResNet ใช้ rescaling layer ข้างในนี้มี pre-process input จะทำให้ทั้งหมดเตรียมข้อมูลของเราก่อนใส่ข้างใน model เราจำเป็นต้องแค่แยกแบบนี้เหมือนกันและข้างใน model จำเป็นต้องเพิ่ม pre-processing layer ด้วยครับ so จะแสดงว่าทั้งสองนี้วันนี้ครับ alright หลังจากนั้นสร้าง model และ model สร้างเป็นแปลกว่า
ธรรมดาครับ this is a little bit different จะไม่ต้องใช้ base model หลังจากนั้นมี output และ import base model ข้างใน input ด้วยครับและหลังจากนั้นใช้ model ที่นี้และแสดงว่าใช้ทั้งหมดนี้ด้วยครับและทำให้ predictions ไม่มีแตกต่างระหว่างก่อนจะมี image scaling ถ้ามี image scaling ใช้ efficient net ไม่ต้องใช้นี้ถ้ามี VGG ถ้ามีอื่นๆใช้ image scaling ที่นี้ได้ครับและ speeding up techniques จะแสดงว่า mixed precision และ prefetch batched data ด้วยครับอันนี้จะไม่มีเป้าหมายเยอะมากกว่านี้แต่ว่าถ้าเรามี training set ใหญ่มากจะมี impact Alright, so let's get started ผมรู้ว่าผมคุยเยอะมากเกี่ยวกับวันนี้ครับแต่แค่อยากแสดงว่าเราจะกิจกรรมทำอะไรบ้างครับ So let's import our libraries, import pandas as pd, import numpy as np, import matplotlib.pyplot as plt, import matplotlib.image as mpimage, import os, import random, import tensorflow as tf, from tensorflow dot keras dot layers or dot models, import มี model และมี sequential ด้วยเราจะใช้วันนี้ model method จาก keras from tensorflow dot keras dot layers, import dense, max pool 2D และ average pool 2D ด้วยครับจะแสดงว่าใช้ทั้งสองนี้อย่างไรครับและ I don't think we'll need anything else คิดว่าไม่ต้องถ้าเกิดว่าใช้ we can import it or add it later tensorflow dot keras dot image จะไม่ได้ image dataset from directory อันนี้มาจาก keras utils so อันนี้มาจาก keras utils import image dataset from directory และ from sklearn.metrics import confusion matrix และ classification report and there we go so ทั้งหมด libraries import แล้วครับ and I spelled this wrong somewhere pyplot plot and there we go cool alright so ทั้งหมด libraries import แล้วผมทำให้ติดตั้งกับ Kaggle library แล้วและ download dataset ของเราแล้วด้วยครับ so we have our balls image classification ถ้าจำไม่ได้ติดต่อกับ Kaggle อย่างไรครับใช้ลิงก์นี้ได้และเปลี่ยน username ที่นี้กับ API และ username ของคุณได้ครับ alright and I did forget one ขอโทษครับ from import zip file alright so unzip equals to zip file dot zip file และ balls classification และหลังจากนั้น uz dot extract all และ uz dot close alrighty ทั้งหมด files ของเรามาแล้วมี test และ train ที่นี้ so ข้างใน train มีอะไรครับมี basketball ถึงมี baseball ถึง wrecking ball ข้างหลังที่นี้ so มีหลายชนิดเพื่อ balls so how many images do we have เขียนว่า total we can do a total equals to 0 และ folders folds และ files in os.walk มี train data ของเรามี print fstring มีที่นี้มี ders มี len folds และมี len files และ if len of folds is less than 1 then ข้างใน files total plus equals len of files และ print total ได้ครับ so if we do this เราจะเห็นว่ามี training มี26สิ่งที่ข้างใน
training directory และมีรวมกันมี3,051 images ข้างในนี้ครับ so 30 divided by 3051 over 26 gives us about how many files on average. So 3051 divided by 26 มีประมาณ117 files per or ต่อ folder. และ if we do a 117 divided by 3051, let's do 117 divided by 3051, and we have about a 4% chance ถ้าเกิดว่าเราจะเลือก random we'll get 4% ถ้าเกิดว่าเรา just pick คิดว่านี่คือ medicine ball it's about a 4% chance of getting it right so our model แค่จำเป็นต้องดีกว่า 4% not bad all right the size of the images all right so random image equals to random.choice os.list dir me I'll go with path equals to train the category equals to baseball actually let's do eyeballs or let's do marbles why not marble t nika so marble the target equals to path plus category right to the side target die cup le kangnani ke img equals to mp image dot im read target plus image le print image dot shape so image dot shape cut 224 perfect put efficient net and he cut 224 do I cup so perfect for image net all right le langjaknan print actually we can just do a plt dot im show img และเราจะเห็นว่า224และ image ของนี้คือมีลายสิ่งที่ marbles ข้างในนี่ไม่มีแค่อย่างเดียว so this may be a problem this might not be a problem เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ marbles all right มีลายชนิดข้างใน marbles so that might be an easier thing เพราะว่ามีลาย colors มีลาย scatters and if we take a look at screwballs คืออะไร screwballs เขียนนี้ได้ครับและ screwballs okay if you're political that was kind of funny okay actress let me this is all getting a bit political and wow all right so screwballs is a funny category and let's go to puffballs ทั้งหมด images ของเราคือ24โดย224 so this is a puffball whatever that is I'm not sure what a puffball is but it looks like it is aไม่รู้ puffball คืออะไร looks like it's a mushroom so ดูเหมือน mushroom so yeah it looks about right mushrooms maybe all right so explore the data and ทั้งหมดดูเหมือน224โดย224 okay so we know มีกี่ images 3,051 224และ what percentage do we need to be above ประมาณ400 or 4% ที่นี้ครับ so let's move on to normalizing the data so เราจะใช้ image dataset from directory so มี train dir คือ train มี test dir คือ test และข้างในนี้มี train data equals to we don't need a rescaling option for today because we are using predefined models. All right, so train data image dataset from directory และข้างในนี้ documentation เราจะอ่านว่ามี directory so this should look kind of familiar ผมจะ copy ทั้งหมดนี้และใส่ข้างหลังที่นี้และมี directory มี labels มี label mode มี class color batch size จะลบ class names และมี batch size image size และ shuffle so อันนี้ผมมองว่าอันนี้ดูคล้ายกันเราเรียนข้างใน flow from directory และถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง utils image dataset from directory จะเห็นว่ามี options คืออะไรครับมี directory อันนี้ชินแล้วเพราะว่าเราเห็นว่าแต่ก่อนและ labels
Okay อันนี้คือเปลี่ยนไป label mode และ labels so ถ้า inferred labels are generated from the directory structure none คือ no labels so จริงๆเราอยากใช้ labels แต่ว่าข้างในสถานการณ์นี้ it's not a huge deal ถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า none but it will help us so อันนี้คือ inferred คือเราจะใช้นี้เพื่อ dataset ทีนี้ so we want the inferred เพราะว่าอันนี้คือช่วยข้างใน training และ label mode คืออะไรครับ label mode คือ int means that labels are encoded as integers example for sparse categorical cross entropy เราไม่ใช้ sparse categorical categorical means the labels are encoded as categorical vector categorical cross entropy เราจะใช้นี้และมี binary means that the labels there can only be two are encoded as float 32 scalars with values of 0 or 1 for binary cross entropy อันนี้ช่วย categorical cross entropy binary cross entropy ใช้ categorical binary int per sparse categorical cross entropy alright so label mode เหมือนกัน class mode so ใช้นี้ได้ครับ so ทีนี้เปลี่ยนไปถึง categorical alright batch size 32ธรรมดาและ image size อันนี้เปลี่ยนไปถึง224และ shuffle คือ true alright และ directory เปลี่ยนไปถึง train dir ได้และทีนี้จะเพิ่ม test data คือ image dataset from directory และมี test dir มี labels inferred และมี label mode คือ categorical มี batch size จริงๆไม่ต้องเขียนว่า batch size คือ default และ image size คือ 224 by 224และ shuffle คือ true จริงๆไม่ต้องเขียนว่า shuffle ไม่ต้องเขียนว่า batch size และไม่ต้องเขียนว่า labels so we can get rid of these เพราะว่าอันนี้คือ default จริงๆเรามีแค่ image size มี directory และ label mode แค่นั้นอย่างเดียวครับ alright so with this is a shorthand version alright so let's create this และหวังว่าไม่เขียนผิดand we should have found 3,051 images files belonging to 26 classes found 130 files belonging to 26 classes awesome ถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นว่าข้อมูลของเราข้างในนี้เขียนว่า train data or image label equals to train data dot next และข้างหลังที่นี่ oh no dot is it take I think it might be take actually take one there we go let me take a look real quick I think I forgot this already and dot take count dataset yeah elements not enough values to unpack expected 2 got 1 let's take a look at this take 1และเราจะเห็นว่า item ดูอย่างไร oops I have to there we go and we have a take dataset and let's take a look item dot for in item print I all right there's our labels and our tensors I don't know why take doesn't give me a split but here we go ข้อมูลของเรามาแล้วครับมีคือ32สิ่งที่ข้างใน batch แล้วและอันนี้คือ32สิ่งที่ข้างใน matrices so อันนี้คือ32 images ไม่ scaled ครับ so อันนี้คือระหว่าง0และ255 so จริงๆไม่ต้อง scale เพราะว่า efficient net จะ scale แล้วครับหลังจากนั้นมีทั้งหมด labels ของเราครับ so this will be whatever the third from the last is อันนี้คือ water polo ball อันนี้คือ water polo ball อันนี้คือ one hot encoding so มี32 labels ทีนี้และทุก label จะมีแค่มี
1 สิ่งที่จะมีเบอร์1ครับ so here we have the number 1 in here และข้างในนี้มีเบอร์1ข้างในนี้ so this is what's called one hot encoding so ทีนี้จะทุก column จะมี lines up with ทุก index ที่นี้ so this will be อันนี้คือ baseball อันนี้คือ basketball อันนี้คือ beach ball อันนี้คือ billiard ball อันนี้คือ bowling ball so แบบนั้นมี26 สิ่งที่ข้างในทุกสิ่งที่ข้างในนี้ and this is how we categorize ทุกสิ่งที่ข้างในนี้ the 32 labels มี 32 outputs ที่นี้ทุก output มี26 สิ่งที่ one hot encoded so hopefully that's not too confusing และเราจะจำเป็นต้องเรียนรู้ว่า we will lose some info so test data dot class names ตัวนี้จะมี list ไม่มี label กับ list so แต่ก่อนเรามีวิธีการ class indices or I think it was target indices จำไม่ได้ I think class indices เป็นทุกและมี category กับ ber so เป็น dictionary แต่ว่าข้างในนี้คือ list so จริงๆเราจำเป็นต้องสร้าง category or dictionary ที่ของเราก่อน so since image dataset from directory does not provide a dictionary of directories to labels, we have to create our own. This is annoying. So I'm going to break this down. Class names, dict, และใช้ zip method ได้ครับและข้างใน zip method เราอยาก zip ทั้งสองวิธีการด้วยกันครับ so we want to do a test data class names อันนี้คือ dictionary key และ dictionary value คือ len และ actually we want to create an array so npa range อันนี้คือวิธีการเพื่อสร้าง array และใช้ len test data dot class names so ใช้ทั้งสองนี้ด้วยกัน zip ทั้งสองนี้ด้วยกันและใช้ใน format dictionary ได้ครับ so if we run that we should below เขียนว่า class names ดูอย่างไรครับ class names there we go มี basketball baseball คือ0 basketball คือ1 wrecking ball คือ25 so we have our dictionary ทำไมใช้ dictionary ที่นี้เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ dictionary ข้างหลังเมื่อไรเราจะทำให้ predictions so we're doing a few steps in advance แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการ image dataset from directory ถูกต้องอย่างไรครับเพราะว่าแปลกนิดหน่อยและใช้วิธีการนี้แตกต่างระหว่าง flow from directory or flow from directory แปลกนิดหน่อย all right now we're ready to train our first model okay so TDEC to import our EfficientNet model. So from TensorFlow.keras.applications import EfficientNet B0. Whoa, we meet laiสิ่งที่ข้างในนี้ but if we go back และเขียนว่า import ที่นี้ and I think we should have a do we not let's go with V and see all the VGG models มี VGG16 มี ResNet models ที่นี้มี ResNet models ที่นี่มี Live ResNet มี Mobile ImageNet ที่นี่มี InceptionNet ที่นี่ด้วยครับ Inception ResNet จาก Google และใช้ EfficientNet ได้ครับ so EfficientNet is going to be the most popular one อันนี้คือดังที่สุด or ดังที่สุด I think ดังso from here จากที่นี่เป็นแปลกนิดหน่อยจริงๆส่วนมากเราจะเขียนว่า model 1 equals to sequential และหลังจากนั้นเราจะเพิ่มทั้งหมด layers ของเรา so then we would go model 1 dot add dense blah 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 dense so this is our traditional way of creating a model traditional way of creating a model so ทำมี activation layer และมี dense layer ที่นี่เราใส่ units ข้างในนี้และ activation layer ข้างในนี้จริงๆไม่ต้องใช้กิจกรรมแบบนั้น so this one has a very different way เพราะว่าจำเป็นต้องใช้หลาย model ด้วยกันครับ so let's do a base model คือ EfficientNet B0 และไม่เขียนอะไรข้างในนี้จะเก็บทั้งหมดคือ default ข้างในนี้
หลังจากมี base model ทีนี้มี output model คือ dense และข้างในนี้มี 26 และมี activation equals to soft max และหลังจากนั้นมี model underscore 1 equals to model input ทีนี้ input คือ let's take a look at the documentation for a model the documentation for a model มีแค่ args and quargs it's not all that helpful เรียกว่า arguments คือ inputs the inputs of the model มี object list หรือ chars dot input และมี output คืออะไรso มี inputs ที่นี่มี example ที่นี่เขียนอย่างไรครับ so this will look very weird but มี input ที่นี่มี chars layer dense ที่นี่และข้างหลังนั้นมี inputs อยู่แบบนี้มีแบบ brackets แบบนี้ what that's so weird so ข้างในนี้เราจะไม่ต้องเพิ่ม brackets ข้างในนี้ base model dot output output จากที่นี้ใส่ข้างใน output ที่นี้ครับ so we want to send the input ที่นี้ output จาก model ที่นี้ as the input for this so this is a little confusing but what will happen is base model dot output becomes the input for the dense layer we put that into an output variable okay so teeny model input equals to base model dot input the output equals to output so หลังจากนั้น model underscore 1 dot build และทีนี้มี input shape คือ 224 by 224แต่ว่าจริงๆจะเป็นต้องเขียนว่า input shape มี oh weird ทำไมไม่ that's weird so we should oh ยังไม่สั่ง model so input shape equals to 224 224 3 there we should be able to run this le henwa model oh no input to my base model input keyword not understood inputs so inputs and outputs inputs le outputs ขอโทษครับ inputsและหลังจากนั้น model สั่งแล้วครับ so that ran alright now เราจะเห็นว่าทีนี้ model underscore 1 dot summary this will look weird so เราจะเห็นว่า model summary whoa what is going on here มีหลาย layers so อันนี้คือจริงๆคือ efficient net what this is huge ส่วนมากเราจะเขียนว่า let's go with 10 and activation equals to value และมี model 1 dot add มีอีกหนึ่งสิ่งที่และอีกหนึ่งสิ่งที่ and then we'll have like an output layer here of a sigmoid so or softmax whatever it is so ทีนี้ส่วนมากมี3 layer มีแค่3 layer และมีแค่ input output ทีนี้และส่วนมากมีแค่ประมาณ1 million 1 ล้านข้างใน or maybe a few 100,000 training or maybe มี20,000 40,000 training values แต่ว่าข้างในนี้มี5 ล้าน training parameters และมี trainable parameters และมี non-trainable parameters what is going on okay so อยากแสดงว่าอันนี้คือทั้งหมด shape ของ efficient net จริงๆเราจะเริ่มจากข้างบนมี input layer มาแล้วครับ so we have an input layer ข้างใน efficient net ที่นี่มี efficient net มากับ input layer แล้วและมี rescaling layer ที่นี่ด้วยครับ hey sweet มี rescaling layer มาแล้วและหลังจากนั้นมี normalization stem อันนี้คือ convolutional network convolutional batch normalization activation อันนี้คือ convolutional again so มีหลาย layers รวมกันแล้วครับ so we have a lot of different layers มีกี่ layers so ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าข้างบนที่นี้ len base model dot layers so we need die or actually we can come up here and add in another
และเล่น base model layers มี240 layers what so จริงๆอันนี้คือ240แบบนี้ข้างใน model นี้ครับ so there's a lot of layers และมี dropout layers มี pooling layers มีทั้งหมด layers และสุดท้ายมี dense prediction layer ที่นี้ด้วยครับ so we'll see this layer again let me dropout layer ด้วย this is weird okay let me global average pooling layer ที่นี้เราเห็นว่า max pooling และใช้ default global average pooling so we're going to see these 3 layers เราจะเล่นกับ3 layer นี้ในอนาคตแต่ว่าวันนี้แค่อยากแสดงว่าใช้ default อย่างไรครับ so เราสั่ง model แล้วและมี inputs base model input outputs คือ output มาจากที่ไหน output มาจากที่นี่ so ทั้งหมดของเราติดตั้งถูกต้องครับ so we have a dense layer มี26สิ่งที่ข้างในนี้เราสั่งนั้นตัวเองที่นี้ครับ so this is our dense layer alright with that จะ train model ข้างในหลังจาก compile model so we still have to compile our model compile the optimizer equals to atom let me loss categorical cross entropy let me metrics equals to accuracy let me history underscore 1 equals to model underscore 1 dot fit let train data ใส่ได้ let validation data equals to test data และหลังจากนั้นมี epochs แค่5 epochs ก็ได้ครับ so we'll run this and we'll see what happens and comment that one out and hopefully มี epochs 1จาก5 so we're starting off และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรและใช้เวลาเท่าไรเพื่อ train มี 3,051 images ของเราครับ so let's be a little patient and watch this take off hopefully any day now yay there we go so ใช้ประมาณ30วินาที30 second ทีนี้และมี accuracy not too bad climbing about 44% accuracy right out the gate not bad so already เราพยายามดีกว่า4% ข้างบนที่นี่ we're trying to beat 4% up here this is the number we've already blown past it already so much better training results already มีเกือบ60% and climbing so pretty good มาถึงประมาณ60% หลังจาก1 training และหลังจากนั้นประมาณ30 seconds here so this one took about a minute this one takes about 30 seconds ish alright so we'll see you in a little bit แค่อยากแสดงว่าใช้ efficient net แบบนี้อย่างไรครับ so this is all we need is the efficient net model และหลังจากนั้นมี output layer ของเราใส่ outputs จาก base model ข้างในนี้ and I know this is confusing ผมรู้ว่านี่ก็แปลกมาก but the outputs become the input ของ layer นี้หลังจากนั้นใส่ทั้ง2 inputs และ outputs ข้างใน model นี้ now this is using efficient net และ efficient net มีทั้งหมดรวมกันแล้วมี input layer มี output layer มีทั้งหมด layers rescaling ได้หมดข้างใน model สั่งแล้ว so ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับอะไร so it makes it very easy efficient net จะทำให้ง่ายๆมากเพื่อเราครับ so it makes it very easy for us to just use it right away alright ผมคุยเยอะมากแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้ efficient net อย่างไรและ default คืออะไรในอนาคตเราจะเปลี่ยนไป disable training ooh and then we'll see the time difference in training as well alright so see you in a little bit โอเคมาเราของเรา train แล้วครับและเห็นว่าที่นี่มีประมาณ training data ของเรา about 67% maybe อาจจะประมาณ 70% training แต่ว่า validation accuracy not bad the very end it climbed up quite a bit so ถ้าเกิดว่าเราทำให้ training มากกว่านี้ maybe 10 epochs 20 epochs อันนี้เท่ากันรวมกันเท่ากัน so we're getting really good results 61% over our testing data so let's take a look at this these graphs จะดูแปลกมากเพราะว่า loss value คือสูงมากทีนี้ so let's take a look down here and we'll do a pd.data frame history underscore 1 dot history and whoops dot plot
และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ and it looks not so bad our accuracies ทีนี้มาไปขึ้นและทีนี้ our data is staying roughly in line not bad so we're following the same trend เราทำให้ or เราตาม trend เหมือนกัน so this is actually a pretty good model out of the box แค่จะไม่ต้องใส่แค่นี้ so all we had to do was type these three lines that are different หลังจากนั้น compile และ training เหมือนกันครับ or fitting เหมือนกันครับ and then that's all we really had to do so ทีแรกมี model แบบนี้อาจจะมี6 layer มี8 layer so เปลี่ยนไปถึง base model มีทั้งหมด layers ของเรามาแล้วและแค่จะไม่ต้อง indicate มีแค่อยากแสดงว่า or บนตบว่า or บอกว่ามีกี่ activation layers or มีกี่ layers ข้างใน output ของเราครับหลังจากนั้นสั่ง model แบบนี้ได้ครับ alright so let's move on ผมรู้ว่าอันนี้คือเยอะมากผมจะมาที่นี่อีกครั้งและอธิบายว่าเกิดอะไรข้างในนี้และทีนี้เราจะ disable training layers disable training ข้างใน default ของ models จาก applications จาก TensorFlow models จาก TensorFlow Hub อะไร training is false by default และ training คืออะไร so let's jump into trainable อันนี้ทุก layer คือ trainable อันนี้คือ default คือ true the weights will adapt to the dataset so model ของเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ dataset ของเราแต่ว่าอันนี้คือ slower performance due to updating the weights okay this is normal operation แต่ว่ามี option มีเลือกลบ training และใช้ static weights จาก training ธรรมดาครับ so ใช้ weight default now this results in faster training will it result จะมี result ข้างใน output ดีขึ้น or better accuracy เราจะเห็นว่าข้างในนี้ so ใช้ base model equals to efficient net b0 และใช้ธรรมดา default มี output equals to dense 26 activation softmax และ input our base model dot output และข้างหลังที่นี้มี model underscore 1 equals to or model underscore 2 dot equals to model และมีไม่ต้องเขียนว่า inputs และ outputs แค่เขียนว่า base model dot input และมี output ที่นี่ครับแค่นั้น alright และ one thing I want to do model 2 dot build มี input shape คือ224 224 และ 3 เขียนว่าข้างหลังนี้ base model output dot output and base model dot input all right so ถ้าจะ print ทั้งสองนี้เราจะเห็นว่า tensors ข้างหลังที่นี้ input should look familiar อันนี้คือ224 by 3 อันนี้คือ input layer ของเราอันนี้คือ input layer created by input layer 5 so this should all look pretty normal now this shape none 1000 what มาจากที่ไหนครับ so this is our prediction dense layer อันนี้มาจากที่นี้ครับ so let's scroll down here then that is our output layer ที่นี้ครับ this is our final layer ข้างใน efficient net อันนี้ final layer มาข้างใน dense layer ของเราที่นี่ so ทั้งหมดนี้ข้างบน dense layer ของเราข้างบนจะมี outputs ของ base layer และเราอยากใช้ base layer จะมี input ของ dense layer นี่ so จริงๆทั้งหมด layers จะอันนี้จะใส่ข้างในนี่ so this becomes output ของนี้จะมี input ของนี้ output ของนี้จะมี input ของนี้ output ของนี้จะมี input ของนี้และไปต่อไปถึง output ของนี้จะมี input ของนี้ครับ so แค่อยากแสดงว่าใช้ base models ใช้อย่างไรถ้าเกิดว่าซับซ้อนจากเราทำอะไรบางข้างบน so that's why I wanted to have this printed out before okay so เราสั่งนี้แล้วครับและ I'm gonna hide that one real quick และเราจะทำ model underscore 2 dot summary ทำนี้อีกครั้งและไม่เปลี่ยนไปอะไรข้างใน model แต่ว่า weights คือ trainable อยากแสดงว่า
trainable และ non-trainable เราจะตั้งใจข้างหลังที่นี่ alright so now let's disable the default so we'll go to disable the default training behavior okay so for layer in base model.layers print layer layer dot trainable so ถ้าจะเขียนแบบนี้ now we'll get some massive output ข้างหลังที่นี่ and let's take a look so มีทั้งหมด layers ที่นี่มี keras engine input โอเคเราเห็นว่า input layer แล้วมี layers pre-processing oh sweet มี rescaling layer และ trainable true ทั้งหมดนี้คือ trainable so weight จะเปลี่ยนไป weight เปลี่ยนไป weight เปลี่ยนไปแต่ว่าอันนี้ทั้งหมด layers ของเรา so เห็น layers ข้างใน efficient net ได้และอันนี้คือ dense ที่นี่สุดท้ายไม่มี dense ของเราอันนี้คือ dense ก็มี 1,000 units so เปลี่ยนไป trainable false อย่างไรครับ so let's do a actually control C we'll do a layer dot trainable equals to false และ print layer หลังจากนั้นและมีทั้งหมดคือเปลี่ยนไปถึง false so อันนี้คือไม่เปลี่ยนไป weights ของ layer นี้ไม่เปลี่ยนไป weights ของนี้ weights จะมาจากที่ไหน preloaded weights จาก efficient net wait preloaded weights จาก efficient net weights มาจากที่ไหนจะเห็นว่าในอนาคตแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าที่นี่ disable weights อย่างไรและในอนาคตในต่อไปจะแสดงว่าเปลี่ยนไปและ weights มาจากที่ไหนครับ so we're going to change this one to false และหลังจากนั้นสร้าง model ของเราอีกครั้ง so model underscore 2 dot compile และ optimizer equals to atom และ loss equals to categorical cross entropy และหลังจากนั้น metrics equals to accuracy และ history underscore 2 equals to model underscore 2 dot fit train data validation data และ whoops equals to test data ขอโทษครับและหลังจากนั้นมี epochs equals to epoch so let's see what happens 3 2 1 go all right so print all those that's fine let me epochs ข้างหลังที่นี้ and whoa that's so much faster มีแค่จาก1 นาทีถึง14 วินาที that's so fast และข้างบนที่นี่ข้างบนเท่าไหร่ each model took how long ประมาณ55 second 55 วินาที31 วินาทีประมาณ30 วินาทีตลอดและข้างหลังที่นี่หลังจากเรา disable training whoa 14 วินาที8 วินาที8 วินาที this is so much faster whoa แต่ว่า alright our accuracy suffers okay so we'll address that so our accuracy dropped a little bit แต่ว่าจริงๆไปต่อไปถ้าเกิดว่าเราวิ่งนี้เพื่อ10 epochs maybe we'll be at the same accuracy แต่ทีนี้มี 57% และ validation คือ 52% so let's take a look ข้างบนมี validation เท่าไรมี 67 และ 61 so basically we lost about 10% in performance about 10% here and about 10% here 8% here all right so our training became much faster okay not bad so how can we improve พัฒนานี้อย่างไรครับ so first let's take a look at our history and let's do a pd.dataframe history underscore 2 dot history และ dot plot ได้และหลังจาก plot เราจะเห็นว่า and we still have the same exact trajectory even this looks even better without the training whoa not bad even these look better without the training all right so we're on the right track all rightข้างในนี้ now we're going to really change up some things so efficient net include top is false include top คืออะไร efficient net now we'll start tweaking efficient net itself so ข้างใน efficient net
มี line parameters so จะ copy ทั้งหมดนี้ได้ครับถึง softmax และใส่ทั้งหมด parameters ข้างในนี้ This is going to get very confusing and tricky เพราะว่า errors ไม่ดีข้างในนี้แต่ว่าอยากแสดงว่าใช้วิธีการนี้อย่างไรครับ so จริงๆมี include top คืออะไรครับ so ข้างใน model ของเรา include top จริงๆคือ these three layers are in the top This is what it considers the top layers. So ถ้าเขียนว่า input top คือ false อันนี้ทั้งสามจะลบไปแล้วครับ So we won't get those three. And let's build out our model real quick. So output equals to dense 26, activation equals to soft max, le base model dot output. ทีนี้ model underscore 3 equals to model base model dot inputs และ output และข้างหลังที่นี้ model underscore 3 dot build และมี input shape equals to 224 2243 okay อยากเห็นว่า model summary ทีนี้ so actually we'll change this to false that's all we're doing เปลี่ยนไปแค่ include top ถึง false so it re-downloads the modelและหลังจากนั้น model underscore 3 dot summary this is going to be confusing but I want to show this เพราะว่าก็สำคัญมาก so include top คิดว่า wait a minute ควรลบจากข้างบนจริงๆ so if include top คือ false then why do we have this อันนี้คือ top จริงๆอันนี้คือทั้งหมดคือข้างบนของ dense layer so the terminology is very confusing include top จริงๆไม่มี top ที่นั่น include top คือ layers ข้างหลังที่นี้ครับ so ไม่มี global average pooling ไม่มี dense 1000ไม่มีอะไรอื่นและมีปัญหากับ shape ด้วยครับ what this is so weird มี none 1280 มี none 26 But this is really confusing. So include top จริงๆลบกี่ layers ลบทั้ง3 layer นี้ครับมีแค่ activation layer ที่นี้ครับ so we have our activation none 7 and 7 and 1280 so มีแค่ activation ที่นี้ none and 0 and 1280 what เพราะว่าทั้งหมดนี้คือ none ทำไม even though we have our activation shape something's missing our input shape is here แต่ว่า include top ทั้งหมดนี้คือ none so we do need to input our shape in here so จำเป็นต้องเพิ่ม shape ข้างในนี้ let's build this and go error by error ผมจะแสดงว่า error โดย error และจะแก้ไข error โดย error dot compile และ optimizer equals to atom และอยากแสดงว่าอยากตั้งใจบน errors เพราะว่านี่คือสำคัญมากข้างในนี้loss equals to categorical cross entropy le metrics equals to accuracy le หลังจากนั้น history underscore 3 equals to model underscore 3 dot fit train data validation data test data let epochs equals to 5 okay so เรา download efficient net แล้วมี include top คือ false so เปลี่ยนไป model นิดหน่อยและ re-download ได้หลังจากนั้น so with our model 3ที่นี่คือ model 2จริงๆ yes we are in model 3 alright I'm nervous จะมี error มาจากอะไร alright so hey we have a problem value error shapes none 26 let none 77 26 are incompatible what is going on ทำไม so these shapes yes indeed are incompatible so ถ้าเกิดว่าเราจะเห็นว่าที่นี้ข้างบนมี layers ทั้ง3นี้เกิดอะไร so มี activation layer ที่นี้ global average pooling ทำอะไรบ้าง global average pooling จริงๆจะลบทั้ง2 layer นี้และเปลี่ยนไปถึงแค่ input shape ของ activation layer นี้ so we get rid of these two so we really need a global average
pooling layer ทีนี้บอกว่ามี 3-dimensional array จริงๆ 4-dimensional array เปลี่ยนไปถึง 1-dimensional array จริงๆคือ 2-dimensional array คือว่า none ที่แรกคืออะไรเป็น batch size so จริงๆไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนี้ we're going from a 7 by 7 เปลี่ยนไป 7 by 7 to a 1 by 1280 so that's what the global average pooling does so จำเป็นต้องเพิ่ม pooling และข้างใน efficient net มี pooling layer ที่นี้ได้ so we have our average pooling ที่นี้เขียนว่าได้ครับ so ที่นี้ global average pooling เขียนว่าที่นี้ so เขียนว่า AVG ข้างในนี้ครับ so if we take a look at the documentation let's hopefully it shows up and there it is so มี arguments มี pooling อยู่นะครับ did I miss it already I think I did there's the pooling so pooling optional pooling mode for feature extraction when include top is false okay none means the output of the model will be the 4D tensor output of the last convolutional layer average means the global average pooling will be applied to the output of the last convolutional layer, and thus the output of the model will be a 2D tensor. Hey! Le max means the global max pooling will be applied. Le max pooling คือเหมือนกัน average pooling แค่ใช้ calculation ไม่เหมือน average will use the mean, max จะใช้ max values. All right. So with that, let'sใช้วิธีการนี้ได้ครับ so we've added in our average pooling ที่นี้มี classes 1000 มาจากที่ไหน classes come from ImageNet dataset so ImageNet ที่นี้คือเว็บไซต์จะมีหลาย classes and downloads already จากข้อมูลที่นี้ครับ so ImageNet training it contains around 1 million training images 50,000 validation images และมี100,000 test images จาก 1,000 object classes. Woo! So we're going to use all of this data จะ train high efficient net train กับทั้งหมด data แล้ว This is what I wanted to show ข้างในข้อมูลของเรา so we can download the entire ImageNet data download or data directory หรือ download subsets ได้ครับแต่ว่าอยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ or download หรือทำให้ challengesข้างในนี้ใช้ได้ครับและ all of this is just image data so we can see data ข้างในนี้และ let's see object localization มีทั้งหมด images and let's see what the image categories are so มีทั้งหมด image categories there we go so มี mass we have dogs whales ibexes มี gazelles มี sorrels มี weasels so these are all 1,000 images or all 1,000 categories let me fishes eels snakes sundials clocks scales weight machines barometers a guillotine stoves space heater so มีหลาย images categorized แล้ว training บนทั้งหมดนี้แล้วครับ so ใช้หลายชั่วโมง training ของทั้งหมดนี้ save weight ได้และหลังจากนั้นเราจะสามารถกับ model ของเราครับ so it's very powerful this is a big model และเราใช้ได้ครับ that's the power of transfer learning okay so ถ้าเกิดว่าเขียนนี้และ save นี้และ wing นี้ได้ what other errors do we get none and we are running we are off to the races oh ลืมอีกหนึ่งสิ่งที่ I am going to stop this real quick เพราะว่าผมลืมเปลี่ยนไป trainable to false so for layer in base model dot layers layer dot trainable equals to false there we go so หลังจากนั้นอันนี้จะเร็วกว่าธรรมดาครับ and all we did ข้างในนี้ change the include top to false and we will probably oh we don't okay cool let me output t นี้and we're already at about a 70% accuracy right off the bat. So 74% accuracy. Testing data. What? 91% accuracy on test data. That's insane. That's massive. 95% here. Let ทั้งสองเหมือนกัน or เกือบเหมือนกัน So this is a fast and accurate. Pretty sweet. Not bad at all. Let หยุดเร็วมาก so all of these ทุกที่เปลี่ยนไป or set ข้างใน10 นาที10 วินาที almost an average of less than 10 seconds per
training set or per epoch so pretty solid 96% ข้างใน testing 98% ข้างใน validation อันไหนข้างใน training ก็ต้องถามอันนี้ training อันนี้คือ validation and our losses are significantly less than our losses so let's take a look ข้างใน pd.data frame and this will look so much better hopefully history underscore 3 dot history dot plot และเห็นว่าดูอย่างไร and whoa this is so much better way up at the top 96-98% accuracy และทีนี้รวมกันข้างใน losses between training set และ testing set pretty awesome okay now we're going to try this even more we're going to try this a little bit better and let's actually print out the difference ข้างในนี้one thing we did forget ลืมไปสั่ง model underscore 3 dot summary และข้างใน summary นี้เราจะเห็นว่ามี activation layer และข้างหลัง activation layer มีอะไร let's take a look and we can't get them in the same screen but we have this global average pooling layer I know that's really small ผมรู้ว่าอันนี้คือเล็กมากแต่ว่าI'm trying to get them in the same screen I'm trying that's too small แต่ว่าข้างบนที่นี่ผมรู้ว่าเป็นเล็กมากอันนี้คือ activation layer มี 4 dimensions อันนี้คือ global average pooling มีแค่ 2D tensor t นี้ครับ so we have a 2D here ข้างหลัง activation layer ของเราครับและหลังจากนั้นมี dense layer t นี้ครับ so pretty awesome good stuff และไม่มี dense layer so what we are missing ข้างใน model นี้let's go to len ของ base model dot layers และเราจะเห็นว่านี้คือ238 layer ooh wait a second so อันนี้คือ238 layer ทีนี้จริงๆข้างบนมี240 layers and where was that ข้างบนที่นี่มี240 layers ข้างใน model แรกของเราครับ so มี3 layer ข้างในนี้มี dropout และ predictions so ไม่ใช่ dropout this could have been causing some problems so ลบ dropout ก็ได้ครับและมี prediction layer ทีนี้ครับอันนี้คือ optional แต่ว่าผมอยากแสดงว่าใช่ถ้าเกิดว่าเราอยากใส่ layers ของเราข้างใน model นี้ทำให้อย่างไรครับ so we're going to add in that dense layer in the next example so base efficient net top with false with extra dense layer all right so มี base model ที่นี้และมี efficient net b0 และข้างในนี้มีข้อมูลจากที่นี้ copy ได้ครับ and we're going to copy all of this actually ไม่ต้องใช้ classes และ activation layer and all of that we can just copy this และมี weights and boom okay so อันนี้คือ false all right pooling คือ average ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าแค่มี none ก็ได้ let's do this let's make it none และข้างในนี้ let's change the model weights to not trainable so for layer in base model dot layers มี layer dot trainable equals to false cool และมีส่วนมากจะเห็นว่า x แบบนี้ and we'll use a max pooling layer ข้างในนี้ so we have a max pool 2D import none แล้วจากข้างบน so we have a max pool 2D all the way at the top we have a I did do a max pool and an average pool okay so I imported both all right so ใช้ average pool ก็ได้ครับ both be consistent I don't want to change too much ไม่อยากเปลี่ยนไปเยอะมาก so we'll do a average pool here avg pool 2D และข้างในนี้มี dimensions ก็ได้มี pool size automatically 2 by 2 that's fine ไม่ต้องเปลี่ยนไป valid ก็ได้ครับ we'll keep all of this the same แต่ว่านี่คือ x layer มี base model dot output okay หลังจากนั้นมี dense layer ของ 1000 units activation ของนี้ rectified linear unit และ output ของนั้น or input ของนี้คือ output ของ x layer so this will automatically take in the x ไม่ต้องเขียนว่า x dot outputs base model คือเฉพาะมีเขียนว่า output ที่นี่และมี output ของเราคือ dense 26และ activationคือ rectified linear unit alright และไม่ต้องเขียนว่ามี
เพิ่ม x ทีนี้ได้ครับ so now เขียนว่า model underscore 4 dot equals to model base model dot input และ output I know this is a little confusing แต่อันนี้คือวิธีการใส่ layers custom ของเราหลังจาก efficient net so หลังจาก efficient net มี custom layers ของเราที่นี้ครับ alright และหลังจากนั้น model underscore 4 dot compile ผมอยากแสดงว่ามีอีกหนึ่ง error ที่นี้และ error คืออะไรจะแสดงว่า optimizer equals to atom และ loss equals to categorical cross entropy และมี metrics ที่นี่คือ accuracy และ history underscore 4 equals to model underscore 4 dot fit train data และ validation data คือ test data และ epochs equals to 5 and I hope we get an error ผมหวังว่ามี error ที่นี่และ error อยู่ไหนand boom, that's what we get. So that's not the error I wanted. Shapes and none 3, 3, 2, 2, 6 are incompatible. That is not the error I wanted. ทำไมมี error นั้นครับ So what I wanted to see is มี output ที่นี่มี output ที่นี่มี input ที่นั้น I think I got all that right. จริงๆถูกต้องครับ inputs และ output inputs output inputs จริงๆผมอยากแสดงว่า average pool 2D ถูกต้องครับ let's take a look at the model summary real quick whoops it's not where I want to go and oops why is my way out of line here there we go output T9 and let's take a look at the model summary. เล่นของ base model มี dot layers and me 237 that's fine และ model underscore 4 dot summary มีทั้งหมด layers ที่นี้ okay so me it did not add in it did add in the average pooling 2D และ it did not add in the that's average pooling 2D ทำไม my average pooling global average pooling ขอโทษครับ I used the wrong one ขอโทษ that's my mistake I used the wrong one so global that is not the error I wanted there we go global average pooling 2D there we go และเปลี่ยนไปนี้ได้ครับขอโทษ and we'll change this up to global average pooling global average pool 2D and then we should have a different error ผมหวังว่ามี error ที่นี้ error มีอะไร I would be surprised if this starts training it did start training ทำไม oh you know why I was hoping for an input shape error เพราะว่า include top คือ false แต่ว่า efficient net automatically by default uses 224 so ผมหวังว่าอันนี้คือ input shape จริงๆจำเป็นต้อง force error แต่ว่าส่วนมากจำเป็นต้องspecify input shape ที่นี่คือ224 so normally we'd have to do a 224 comma 3 ที่นี่ but in this case we are forcing it to be a efficient net so I think this is automatically 224 but we will see and our training values here not so great ใช้ global average pooling แบบนี้และ dense แบบนี้not so great so we have a 45% and a loss values not so great but let's rerun this กับ input shape ที่นี้ I really want to prove that I remember the input shape but we'll seeก็จะเห็นว่าดูอย่างไรที่นี่ and this does not look very good we definitely have some problems here even though specified input shape so let's take a look and we did our input top weights is still ImageNet which is fine เปลี่ยนไปนี้ถึง none ได้ครับ
And let's take a look at our model 4 summary again. You get to join me on some live troubleshooting here. Let's stop this real quick. And let's take a look at the model 4 summary. So we have 224 by 3 here. Me dense layers 1000. Let me global average pooling 2dt ni tukdong cup. So we have our dense layers, and all of that is good. What is different? Rawang tang song ni cup. So global average pooling, that's average pool. Yeah, it's the same layer. Le rawang tang song ni tiktang rawang. So I didn't do a build, shouldn't have to. Let me image net tini. I don't want to change this, but let's change this up to none and run this again. And our trainable layers are false. And I was hoping Pumwangwa Wutigan. Oh yeah, that's even worse. So weights are 0, ImageNet is 0. These are going to be really bad. So 4% accuracy. So Tagarwa Maichai weights jack image set, and we're not training on the weights. So we have really poor accuracy. Kangnaini. Bawa Maichai weights import jack ImageNet. Hey, we don't want ImageNet weights. That training is also false. So we're really not picking anything right. And we have our accuracy, validation accuracy. Kalaigan, our percentage jack tini, about 4% jack tini. So not so great up here. So we have about 4% validation there. Okay, and let's play with this one more time, and we will include our weights here. So ImageNet weights chai die, le input shape good die, le pooling. I'm going to change this up to average. Maybe there's something special happening there. Le luknan die cup, and we'll change this up to base model dot output, and that should be okay. And let's see if this runs a little bit differently. And let it go. Well, still not great. So this layer is causing me some problems. Oh, I see the problem. Ugh, it was staring at me the entire time. Soft max. Great. So Tini, let's go back and redo all of this. That was a good learning lesson. Maybe not. I don't know. Maybe you're annoyed. But let's take a look and go back to the default. So me include topka false, me ImageNet tini, me tensor no shape, and I want to see this as being none as well. So none. Le yakarua tagarwa me error, then shape error. That's what I'm trying to get to, is a shape error, but I don't think I'm going to get a shape error here. Still not getting a shape error. All right, but our global average pooling layer is here, and automatically we jump up if we have the right activation layer in the end. Oh, geez. One little typo. That's it, just one little typo. And our whole model gets thrown off. Lehen Watini results are very similar. Tangbon results. Lekab Nika Klaigan Max. We start with 91%, and we'll probably end with 96, 97%, maybe even 98%. All right, so 97%, 99%. So really good on the training. Anika Paman Pomongwa 97.69%. Solid training. 97.69, even on the testing, even better than here. So these two essentially are the same. Tewa kang nai model ni may dropout layer kang nai ni le sadengwa chai perm layer yang rai kap. So that is how we can customize model kong rao kap. So customize model ni dai kap. Le lang jak nan. I don't know why. May input shape kang nai ni. I think it's because efficient B0 has 224 already. Tewa suan mak jabonwa jamentong perm input shape tini 224 224 3. But if it doesn't complain, up to you to fix it. All right. So lang jak nanเราจะทำให้ predictions. So using model 4, the best model ของเรามี predictions คืออะไรครับ? Let's try a image. Let's get a random image ของลูกจาก testing ของเราครับ. So if we go with path equals to test
the category equals to baseball, the target equals to path plus category และทีนี้จะมี image equals to random dot choice os dot list dir และข้างในนี้มี target และมี img equals to tf dot io dot read file คือ image และหลังจากนั้น equals to tf dot io dot decode image or img และหลังจากนั้น img equals to tf dot image dot resize และ img และ 224224 oops 224224 ไม่ต้องเพิ่มซ้ำ so we can do a model underscore 1 or underscore 4 dot predict the forgot the dims image equals to tf dot expand dims เพราะว่าอันนี้คือ 4 dimensional axis equals to 0 predict img ดูอย่างไรครับ we have a no we have a target ทีนี้ขอโทษครับtarget plus image and expand dims so เราจะรับ array แบบนี้และ array length ของนี้คืออะไรเป็นประมาณ26ครับ so we have 1 2 3 4 มี6ที่นี้และมีเพิ่มข้างหลัง2สิ่งที่ so all of these tell us มี category จะชนะคิดว่าเป็นที่ดีที่สุด but how do we know ใช้วิธีการ np.argmax บน axis equals to 1 และเราจะเห็นว่า hey we get a baseball ที่นี่ครับ so we chose baseball คือ 0 และมี 0 ที่นี่ถ้าเกิดว่าเลือก basketball we should get a 1 here so เรียกว่า 1 ที่นี่และ if we did a beach balls we should get a 2 here so we're learning อันนี้คือ0 1 2เห็นว่านั้นที่นั้นมี class names so class names มี0 1 2ที่นี่ okay so ทำกิจกรรมนี้อย่างไรครับ so I'm going to grab all of this และใส่ข้างใน function so ข้างใน function ของเรา actually we can grab all of this และใส่ข้างใน function ได้ครับ so y underscore true equals to that predictions equals to that define predictor และมี path และมี image และใส่ข้อมูลข้างในนี้ได้ครับและ target ไม่ต้องใช้ path และ category ที่นั้น target is path plus image และข้างหลังที่นี้มี category เรารับ category จาก path equals to path dot split โดยนั้นและ we'll grab the first letter from there และมีไม่ต้องใช้ random image มี target ที่นี้ไม่ต้องใช้ image and there we go so ที่นี้อยากใช้ predictions equals to or dot append pred และ zeroth value เพราะว่าอันนี้คือ array so ใช้ zeroth value จากที่นั้น so pred 0 so pred equals to that และ if category in จริงๆไม่ต้องใช้ if statement ที่นี่แต่ว่า I just want to make sure in path then category in class names กระโดดครับ then y underscore true dot append class names category จริงๆเขียนว่าแบบนี้ธรรมดาได้ครับ so we can just do this เพราะว่ารับ category แล้วครับ so we don't really need the if statement but I like the if statement but we'll see what happens so อันนี้คือ y true ก็ได้ for ders in or for ders folds and files in os.walk และนี่คือ test directory มี if len ของ folders less than 1
chai folders so for file in files และ predictor มี ders และ file และหลังจากนั้นวิ่งนี้ได้ and I hope I didn't make a typo doesn't look like it and should be good so len ของ y underscore true equals len ของ predictions and that should be true awesome และ set ของ y underscore true equals set ของ predictions so อันนี้มีรวมกันมี values คือเหมือนกันระหว่างทั้งสองนี้ and we've imported classification report but we haven't imported SNS so import seaborn as SNS และข้างล่างที่นี้เขียนว่า sns.heatmap และ confusion matrix y underscore true และ predictions และ anet equals to true so เขียนว่า heat map ได้ครับ and we'll have a heat map of our results and heat map ดูอย่างไร that's really small so เปลี่ยนไปนี้ได้ครับเปลี่ยนไป figure fig size let's go with a 12 by 8 and hopefully that's a bit bigger and that's a little bit nicer and we got a couple wrong 3 wrong not bad the categories that I 22 mixed up with 23 the 12 mixed up gub 15 the 7 mixed up gub 5 let's take a look at the classification report so print classification report the y underscore true predictions the เห็นว่าดูถูกต้องดูอย่างไรครับ and we got a 98% accuracy that most of the categories 100% let me 22 and 23 mixed those up a little bit 15 and 12 mixed that up a little bit and 7 le 5 mixed that up a little bit not bad everything else predicted correct so class names ดูอย่างไรครับเพราะว่าเราอยากเห็นว่าสลับกันอะไรครับ so we can see 22 with 23 22 with 23 water polo ball gub volleyball hey ทั้งสองก็สีขาว so I can understand that และทีนี้มี mix up อะไร12กับ15 so 12กับ15คือ marble 15กับ paintballs ooh very easy to mix those up และ I could see 7กับ5 so 7กับ5มี7 cannonball and brass balls maybe not I don't know okay so มี 98% accuracy และผมหวังว่าอันนี้เข้าใจใช้ efficient net อย่างไรครับและก่อนเสร็จแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการอื่นเรียกว่า VGG เพราะว่า efficient net is really nice and really easy แต่ว่ามีปัญหาเพราะว่าทำ rescaling แล้วครับ so ในอนาคตถ้าเกิดว่าผมจะใช้ model ไม่มี scaling เราจะทำอะไรบ้างเราใช้วิธีการอะไรและ speed up training อย่างไรด้วยครับ so I want to show 2 things before we go เพราะว่า efficient net doesn't really benefit efficient net ไม่มี benefit จากทั้งสองวิธีการนี้แต่ว่า application อื่นจะ benefit จากทั้งสองวิธีการนี้ที่เด็กใช้ mixed precision training so did I include mixed precision I did here okay มี mixed precision training ที่นี้ so ใช้ float 16 so ทั้งหมดarchitectures ของเราใช้ float 32-bit floating point number แต่ว่าทุกสิ่งที่ข้างใน dataset ของเราอาจจะไม่มี 32-bit อาจจะมีเล็กกว่านั้น so ถ้าเรามีโอกาสใช้ float 16 และทำให้ calculations เร็วกว่าใช้ float 16 ได้ครับ so ใช้ mixed precision แต่ว่าทั้งหมด calculations ของเราจริงๆไม่ใช้ float 16 เพราะว่าเล็กเกินไปแต่ว่าใช้ float 32 เป็นธรรมดา so อาจจะในอนาคตมี float 64 I don't know but this is mixed precision with float 16 so ที่เด็กอันนี้คือ global policy ใช้ global policy ได้ทีนี้ so ใช้ global policy มี from TensorFlow mixed precision import ได้ครับ policy mixed precision policy let mixed precision set global policy die so we run that and we will get a method here or a check here so your GPU likely run quickly with a D-type policy mixed flows as it is compatible or it has compute capability of at least 7.0 your GPU Tesla T4 compute capability 7.4 so อันนี้คืออะไร
so NVIDIA SMI เราจะเห็นว่ามี processor ของเราคือ Tesla T4 และ compute capability เราจะเห็นว่านั้นดูอย่างไรครับ so CUDA compute capability เห็นว่าที่นี้ข้างในอินเทอร์เน็ตได้ครับ and we'll be able to see developer nvidia.com see CUDA GPUs และข้างใน CUDA GPUs if my computer will respond and we have our CUDA enabled data center product ข้างใน data center products จะมี list ของ Tesla T4 ข้างในนี้ครับ so here's our NVIDIA T4 compute capability 7.5 awesome ยังน้อยจำเป็นต้องใช้ NVIDIA V100 with a compute capability of 7.0 ถ้าเกิดว่ามีเล็กกว่านี้ไม่ใช้ mixed precision ไม่ได้ครับ so wanted to help be aware of that และหลังจากนั้นใช้ train data และ test data ที่นี้ด้วยครับ so we're going to use train data and test data ข้างในนี้so ส่วนมากจะเห็นว่า train data แบบนี้และ test data แบบนี้แต่ว่ามีปัญหาถ้าเกิดว่าใช้วิธีการแบบนี้ถ้า overwrite train data เราจะลบ class names ไม่มีวิธีการเรียกว่า class names จากที่นี้ครับ because อันนี้เปลี่ยนไป dataset type so อาจจะเรียก dataset names or class names ก่อนทำ prefetch หรือใช้ prefetch ข้างใน variable ไม่ครับ this is going to อันนี้ส่วนมากข้างใน training set ของเราจะสั่ง batch หลังจากนั้น process batch สั่ง batch process batch สั่ง batch process batch so อันนี้จะช่วยสั่ง batch process batch ได้ครับแต่ว่าใช้เวลาเมื่อไรเราจะ process batch fetch batch ใหม่ so that way we don't have to waste time fetching the batch getting it fetching the batch processing fetch process fetch process fetch process ใช้ fetch process fetch process fetch process so มีใช้เวลาน้อยกว่าธรรมดาครับ so if we save this get the same exact testing data แต่ว่า oh no ถ้าเกิดว่าไปถึง test data class names ไม่มี so be careful with that so up to you ถ้าเกิดว่าใช้วิธีการนี้หรือใส่ข้างใน variable ไม่ครับใช้ variable ไม่แต่ว่าจะไม่ต้องเปลี่ยนไปข้างใน model ของเราเปลี่ยนไป training data และ testing data ถึง prefetch variable ได้ครับ alright so I know I'm going on long แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ just want to show a VGG application model because we don't have rescaling in the model so ข้างใน VGG import from TensorFlow dot keras dot applications import VGG16 VGG19 ก็ได้ and in hereจะมี documentation ของนี้จะแสดงว่ามี VGG16 overview ข้างในนี้มี VGG16 และข้างในนี้จะบอกว่า each keras application expects a different kind of input preprocessing for VGG16 call อันนี้ preprocessor input ได้ครับ so on your inputs before passing them into the model so we'll convert the input images from RGB to BGR then we'll zero center each color channel with respect to the ImageNet dataset without scaling this is fine จะแค่เตรียมข้อมูลของเราถูกต้องเพื่อ model ของนี้so if we want to see an example of this we can where is it preprocess input ได้ครับและทีนี้ copy นี้ได้ครับ and copy นี้ได้และใส่ข้างในนี้ so we can take in our input I equals tf keras layers input และเปลี่ยนไปนี้ถึง24หรือ224ถึง224และมี dtype keep all of this the same เพราะว่าอันนี้คือเฉพาะเพื่อ VGG16 อันนี้คือสำคัญเพื่อ VGG16 so มี core x มี model ดูแบบนี้ model I และ input xi สำคัญมากคือ training t นี้ครับ so this is our preloaded layers ข้างใน efficient net มี layers นี้มาแล้วครับมี input layer ไม่ต้อง
cast flow 32อันนี้คือ default และมี rescaling layer ข้างในefficient net ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าทีนี้มี input layer ทีนี้และมี rescaling layer หลังจากนั้นมี normalization layer so มี normalization layer ทั้งสามนี้อยู่ข้างในนี้ข้างใน VGG so we're doing the same three things here and I'm going to add in some extra spaces for us there we go so อันนี้ทั้งสาม layers ใช้ efficient net จำเป็นต้องใช้แบบนี้ข้างใน application อื่น efficient net is really nice that way หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ถึง base model so นี่คือ base model แบบนี้ oops wrong one อันนี้คือ yeah actually that is our base model และทีนี้ core x ไม่ต้องใช้ core x จริงๆครับใช้วิธีการเพื่อ dense model output ของเราครับ so we can do our output like this dense 26 activation equals to soft max let me base model dot output เขียนแบบนั้นได้ครับและทีนี้ output equals to output let me inputs equals to I ก็ได้ครับ so me x is teeny and we can do our output base model output and we do have to ขอโทษครับ x equals to base model dot output or base model let x teeny there we go let teeny me core yeah that should be fine so จะไม่ต้องเรียกข้อมูลที่นั่น and we do have to do the x here เพราะว่ามี inputs และเปลี่ยนไปนี้ถึง x ที่นี้หลังจากนั้น they take this output layer ใส่ข้างใน input ที่นี้และหลังจาก output ที่นี้จะมี input ข้างในนี้ so we are going to create a core and base model so เราใส่ x model ที่นี้เพื่อ base model และหลังจากนั้นใส่ข้างใน x so we should be able to train this one and call this model underscore 5 model underscore 5 dot build let input shape equals to 224 2243 let ผมมองว่าไม่เขียนผิด and it looks like I did 224 224 oh I did forget ทำไมมีปัญหาที่นั่น oh I forgot the comma ลืมใส่ comma ที่นั่น and has no object preprocess input me oh applications VGG 16 lowercase ขอโทษครับ so this is lowercase and there we go so หวังว่าไม่มีปัญหาที่นี้ I hope not and it looks like there we go so model underscore 5 dot summary และข้างในนี้มี input layers ของเรามี lambda function ที่นี้ and we have a lot less layers in here what is going on so not all layers ไม่มีทั้งหมด layers ของเราเหมือนกันกับ efficient net is just much more verbose และข้างในนี้มี hidden layers เยอะมาก so we don't know what's happening in here tf operators get items slicing lambda และอันนี้คือ layers ทั้งหมดอยู่ข้างในนี้ so we won't see anything in there and then we see our functional layer let me dense layer ของเราสังทีนี้ so it looks like we've built this correctly หลังจากนั้นแค่จำเป็นต้องเขียนว่า base layers retrain for layer in base model dot layers คือ layer dot trainable equals to false so หลังจากนั้นหวังว่าอันนี้เปลี่ยนไปถึง non trainable คือทั้งหมดSo let's run this one more time. Let model summary ดูอย่างไรหลังจากนั้น and actually let's copy this one and we'll put it down here เพราะว่าเราเปรียบเทียบ trainable ถึง non trainable and there we go non trainable เยอะมากมีแค่ trainable แบบนี้ครับ just the trainable on the last 26,000 ที่นั่นครับ so let's get to training our model so model underscore 5 dot compile let optimizer equals to atom loss equals to categorical cross entropy let metrics equals to accuracyและหลังจากนั้นมี history
underscore 5 equals to model underscore 5 dot fit. Let me train data, validation, data, test data, epochs equals to 5. I can't spell. Equals to 5. และหวังว่าไม่เขียนผิดอะไร and it looks like we are training. We'll see how fast this goes with mixed precision, and look at that, really fast already. ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ accuracy และ results เพราะว่าไม่ tune VGG อะไร so if we removed include top and included our own average layer, so I'm not too worried about the validation accuracy or anything. ไม่ tuning อะไรแต่แค่อยากแสดงว่าถ้าจริงๆไม่มี pre-processing input ที่นี้จำเป็นต้องเพิ่มinput layers ข้างบนและใส่ base model ข้างหลังทีนี้และหลังจากนั้นเปลี่ยนไปข้างนอกด้วยครับ or ข้างหลังด้วยครับ so that's really what I want to show is all of the tweaks ข้างใน model สั่งอย่างไรถ้าเกิดว่าไม่ใช้ efficient net ส่วนมากจำเป็นต้องใช้วิธีการแบบนี้แต่ว่าใช้ efficient net ไม่ต้องเขียนแบบนี้ efficient net is so much easier to use. All of these are a little more difficult to use. So play around with them. แต่แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการนี้อย่างไรครับ and finally ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้อง decode predictions ข้างใน VGG มีวิธีการที่นี้ so decode predictions มี predictions ที่นี้และ top 5 predictions all of that มี method ที่นี้ใช้ decode predictions ด้วยครับSo,นั่นคือเยอะมาก but in the end, we have about a 50% accuracy with VGG without training, 60% accuracy. So, คล้ายกัน efficient net out of the box. So, very similar results. So, with that, ผมรู้ว่าอันนี้คือซับซ้อนมากเพื่อtraining แต่ว่าแค่อยากตั้งใจบนvalues ข้างใน transfer learning และอำนาจข้างใน transfer learning คืออะไร all the way out the box, 99% accuracy almost on both.And our vision accuracy or our training accuracy, very good. Few errors, not bad at all. This is probably Anika Ben Tili Tisut training accuracy, testing accuracy, Nai Tang course Kong Rao Kap. That's because we're using transfer learning. Rien Jak datasets ni or Rien Jak datasets ni on the large history ImageNet le Langjak Nan Raumi Okat Chaiเขาเรียน or model เรียนรู้บน dataset นี้และสามารถกับ dataset ของเราจริงๆครับ alright so with that ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody